Hi guys, it's Summer Vita here. Pali mphekesera yaikulu imene ikumveka komanso ndi zinthu zokuti kwa panopa tikhoza kukuwuzani kuti ndi za unofficial, koma potenga ndi zimene taona tifuna tikuwuzeni zinthu izi. Banja la Miracle Chinga komanso Victor Mpukunya amene anthu ankawasirira mu nthawi ya mbuyoyi, anthu ankawagomera ndithu kuti linali banja labwino, linali banja lachisanzo. Banja lija anthu asiyana atasemphana nkhani zina za mbanja. Mamuna wake wa nsikana ameneyi Miracle wadirita zithunzi zonse pa Facebook za Miracle, ndipo Miraclenso naye pa peji yake palibepo zithunzi za mwamuna wakeyo. Pangokhala zithunzi pa peji ya mwamuna wake pali zithunzi za iyeyo ndi mwana, pa peji ya mkaziyo pali zithunzi za iyeyo ndi mwana. Pa malipoti yakuonesa kuti zulo ma status amene mwana wa malemu Grace Chingayo ankayika analionesabe kuti zinthu sizili pa mtendere kwenekwene. Kwa panopa chimene tingakuwuzeni ndi chokuti awiriwa pali kumveka bwino kwambiri kuti asiyana completely pa malo okhala mukucha kwa siku la lero. Zambiri ndikhala ndikukupasirani pa nthawi imene ndibwere ndi video ina yofotokoza bwinobwino satane wakulephereka kwa banja kwa ma artist aku Malawi. Chimachitisa kwambiri ndi chani? Taonapo mabanja ama artist aku Malawi akutha. Si chinthu chimene tikhoza kumasekerera. Banja linapangidwa no for life, for better, for worse. So pamene mabanja akukanika chonchi, si chinthu chokuti tingamakhale nkumamwemwetera ayi, komabe still more tikuyeneka kukupasirani information iliyonse imene inuyo mungafune. Ngati pa nthawi imene mukuonera video iyi pa screen pa palibepo video ina iliyonse, ingodekhani chifukwa posachedwapa pakhala pakuoneka video. Koma ngati video ilipo igwireni, video yake ndi imeneyo. Chifukwa chani mabanja aku Malawi amatha? Dzina langa ndine Summer Vita. Chimene ndingakupempheni ndi chokuti mungochita subscribe kuti video imeneyo ikazabwera isazakuphonyeni. Summer Vita here guys. Subscribe.